Дала гӀазот къобалдойла. Амин. Дала декъал бойла. Лабазанова Айшат дуй? Айшат, он тоже из Грозного приехали. Точный адрес. Сабучев. Тоже из Грозного ду-кх, дуй? Ага. ГӀари тӀера хилар билгалдеш точный адрес. Ши, ши, ши. Ши. Суна йовзар иша, хьалха дина. Кастанера ваьхьа баьхкина. Цхьа а да цӀахь ма вац церан. Вежарий цигахь бу. Павлодарехь. Павлодарехь цигахь цхьа. Да цигахь ву. ХӀара цхьа йиша ю церан, и тхуна мичахь Ӏаш ю ца хаьа. Йиша третья. ХӀара хӀума собадала, соьга ладогӀа. Хьалайла хьовсуш. Эцу хӀуманца дӀаелча хӀун дара те? Ци дӀалур ю я, ци атта. Кхин а, и хӀума схьаоьцур цара. ДӀагӀалли, дӀабал, дӀабал. ДӀадовла новкъара. ДӀавала. Сема вала, хьо доккхуш ву. Яц, и шо чу йохкира. Чхьабуре чу яйта аша цаьрга? Мади Хьажа. ХӀумаш каш йоху, лера ву йоху хӀумаш. Те тӀелхаш ю, хӀорш, хӀорш ю. Чу яккха аьлла цара, Мади. ХӀара те герз. Хьуна цара чу яккха нах. Цара чу яккха. Цара луъур дела чу яккха, Мади. Корреспондент. Вай чу ма йохкура, цара алан яккха оьшуш хӀума дац. Цара борди. Ва, да, иштта, иштта бехкур яц. Вай кӀант чу яккха бохуш. Баха, бери, вай чу йохкура. ХӀун до вай? ХӀун до вай? Бохуций хӀара тӀом бала дӀахьулбойла Дала. Мади Хьажа. Вай хӀумаш хӀун до вай? ТӀелхаш уьш до чу йохкура. Уьш бетта тӀе чу яхкаш. Тебе хьовдайша? Хьалаверг хьалавалий, чохь суьч хилча, чохь. Хьалавер ву. Амин. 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 Вай! Ӏайшат, ПетӀмат юха цаьршинна цӀераш. ПетӀмат, Ӏайшат. Ай, кӀентий. Вай чу гӀой. А? Цхьаъ мичара мила вуй ца хууш волуш, сог дӀабигира шайн, сог аьлча зудчо. Ткъа меттиг хаза шайн гӀазот, шайн зикар долуш, хаза дина весет долуш, хӀокху меттиг дӀабохка аьлла. Дала гӀазот къобалдойла церан, везан Дела. Валлахь-биллахь, хаза санна турпал йижарий бара шуна уьш. ТӀаьхьарчу тӀаьхьенна тхуна иштта ацу довла Дала шуна сингаттам ца гуш, Дала декъал дина даха бойла шу. Хаза санна хӀокху къоман бала. ДогӀу олий ца догӀу тӀе. Оха динарг хӀумма а дац цара, цара динарг вай массарна а гӀуллакх ду, иза бераш динарг. Вай халкъ баккха. И чӀогӀа гӀо ду аша динарг, чӀогӀа бусулба дин хьалацар ду, ийман, ислам хилар ду. И Дела реза хилла шуна. Массарна а хила вайн Дела реза. ДӀадовла делахь, дӀагӀо. Дала ял лойла шуна, массо а ден хӀокху ара. Шуна а Дела реза хила, массарна а реза Дела. Дала Ӏалаш дойла. ХӀара пал бисина царах. Доккха хӀума ду. ХӀара хӀума хила. Дала гӀазот къобалдойла, турпал йоӀарий. Амин, амин. Шуна Дела реза хила. Дала гӀазот къобалдойла. Везан Дела. Дала ялсамане хьозарчий хийла. Пал дагӀо ас Люда, йо, йо. Уьш катаямер бу, цаьрга а кхочур ду, цаьрга а хаьа. Даим митинге лаьттанера уьш. Кхиъе иза дукха хан йоцуш хьалабахара. Лакха хьалабахара. Аьлла, сан зуда яьлла вац хьуна и кӀентий. Кегий нах бу хьуна, ша дерриг а беллаш. Аша дӀанехьа мел догӀу бу, кхечкарнаш хьан мел догӀу бу. Шен дублёнка йохка базар дӀаеллера цо, оцу тӀе ма лоцна, и ша яра дӀаяхьийтира аьлла. Шен чохь мел йолчунах яллера, яги. Шен дог ша дерг царна дӀаделира. محمد رسول الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر Аллаху акбар!